Jone Tilau, gone mai Nadrau. Au mutu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Au na yacaqu o William Eneisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa toso cake ki na 42 na iwiliwili ni mate ena gauna ni cagilaba o Winston. E vakadeitaka o Inesi Ratu, na minisita qarava na leqa tubukoso, ni vakadeitaki mai Vanuabalavu ena mataka edaidai na lewe ono ka vakayali na nodra bula. Ia tukuna o Seru Ratu ni na taura vata e vica na siga me na biu vata kina na itukutuku ni vakacaca. Se tomana tiko ga na matanitu na kena vakasikovi na veivanua vakaleqai, ka tukuna o Seru Ratu ni na sega ni guilecavi e dua. Ia ena gauna tale ga oqo sa tawa tale na wai ena ipamu ni wai mai Savura, Wainibuku kei Tamavua. Sega ni na guilecavi vakarawarawa na veika e vakayacora na cagilaba o Winston. Oqo na itukutuku o Ilimo Koroi, na turaga yabaki 78, ka qase duadua ena koro o Luvunavuaka e Tailevu. Tukuna o Koroi ni vakadomobula na veika e raica vakauasivi ena nona raica ni sa vukataki na nona vale ka laki tau ki na dua tale na yasa ni koro. E kaya ni donumaka na cagilaba o Meli, ia sega soti sara ni kaukauwa me vakataki Winston. Au sa qase, au qai raica vakadua e dua na cagilaba vakadomobula na veika e cakava, ia eda vakavinavinaka ga ni da se bula. Qori na veika e vakaraitaka o Koroi. Mai na 23 na iwiliwili ni vale ena koro Luvunavuaka, 17 e vakacacani sara ga vakadua. Ia ena gauna oqo era sa vakavaletaki tiko ka moce ena vale ka sega toka ni bau vakacacani. Na yatu e Sawa e dua na vanua e bau vakacacani sara ga vakaca mai na cagilaba o Winston, vakauasivi ena koro o Gunu. Oqo ni oti na kena laki dikevi mai na tabana ni tukutuku na FBC News. Vuqa vei ira na lewe ni koro oqo era mavoa bibi, ka tukuna o Rachel Vunibala, na wati turaga ni koro, ni sivia ni 40 na vale era vakacacani sara ga vakaca. Vakaraitaka tale ga o Varenisese Sakea-Levu, e dua na qasenivuli ena yanuyanu oqo, ni vakadua ena nona bula me raica na mate. Ia ena gauna oqo vaka me se leqataka voli o qasenivuli na kena sotavi na cagilaba. E kaya ni sega soti ni kauwai vakalevu ena vuku ni veika e yaco vua. Ia e nanuma vakalevu na nodra bula na 160 na gonevuli kei na nodra vuvale, me vaka ni oya na nodra itikotiko se koro tudei. Tukuni yasana o Ra e bau dua tale toka ga na vanua e vakacaca kina vakalevu o Winston. Ia na iwiliwili ni mate ka ciqomi me yacova mai nikua e toka ena walu. Ia namaki me na toso na iwiliwili oqori me vaka ni se vakacagau tiko na cakacaka ni veivuke, vakauasivi ena lima na tikina. Vakadeitaki na tabana ni leqa tubukoso e Lautoka, e vakadeitaki kina ni 86 na vanua ni vakaruru e tiko ena loma ni 35 na koro e Ra, ka ra vakarurugi toka kina ena gauna oqo e rauta ni 8,883 na lewe ni vanua. Sa vakadeitaka tale ga o Manasa Tagicakibau, na talai veivuke ena Muaira, ni ra sa vagolei ki na yasana o Ra e dua na timi ni mataivalu kei na ovisa ena kena veisoliyaki na kakana ni veivuke. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiakigau. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.